Tua ka umna mun hi Kangpokpi District sunga Motbung Bazar laitah a um kahin. Tunia CoTU tohgonna noiya Leiching Manbi Haosapi Security Force hon lungsetna beihel a kaplih nau toh kimatna lunglhailou vetsahna total shutdown kikou hin nitin kimanchah nasatah in atongkha tan, chele vale mipi a ding hahsatna tampi alhut khumin, chutengle sumkolveina mun dangdang kiveina mun ho abonchan kha in aumin, chule gari lhai le local a tilou passenger gari, chutengle manpo thilpo gari ho abonchan lhai le kimu pon, hitin tuchan gei hin 11, 12 chan gei ahin, hitin bandh hi achelha jingin, hiche bandh sunga hin tuchan ahin ahoilou, alouval kinah akibau, thunoh bau tam, chule bandh sukeh dinga kigo ima umlou helin, tuchan gei hin bandh hi achelha jinge ti jong chu iga seidoh hinte. Tua pung 1 na pat a pung 4 chan gei ding pa hi avel a ikihetsah kit diu hintin, jingkah lang se vangin bandh sunga hin thil ahoidou aumpoi ti chu iga seidoh hinte. Kakipah e. Chalo. Hello. चलो, चलो, जाइए। Koi. No, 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 actually, we are also right now storing because Bandh hi ahung kibol tengle adeh dia lamkai ho khat beh hung ngai hin. Tua hahsat dan, nupi ho hahsat dan hi lha ding lha lou ding ho thil tampi um ji ahin. Tua hi isopi ho, Naga ho hin hoitah thil khat ahin kitah che jiu ahin. Airport che ding, damlou ding, damlouna, alouva dangdang tah uva hung jiu ahin. Hiche ho hi lha ding lha lou ding hi nupi ho hin aha hetthem ji lou jiu ahin. Ilha le aboncha lha dinga hung umdoh ji hin. Lamkai ho adeh dia CoTU lamkai ho hen lang tengle adangdang hon jong kah vah vah le lai hi hiti dol a bol ding e ti hi ihil diuvin temna kanei uvin ahi. Hiche jingkah pat a gari alha uva le a ipi chu kan ham. Jingkah pat a hung jouse kilha a le a ipi bandh bol lou chu umlou ahi. Hichun bandh hi kibol ngal a ahile, phatecha ahina dom a kibol theina dingin, CoTU lamkai ho hen lang koi jong le uvin chi, nupi ho ihung vil uva, iga hil ji diuvin jong temna kanei uvin ahi. Achuti lou a le tua bandh kibol hi chapang ho kichepna lheh lheh jong hung kilou jin, hiche hi nam khat natohna ding le, alouva ahile, hiche seidang district khat a natohna ding ahin, ahithei behseh pon, hichun lamkai hon gel them utin, tua tou sese hin atina ji jong helou khop ma hi um jing uve ti jong chu iga seidoh u tin. Tu hi pung 2 le hung ding ti kon ahitan, hiche a hi, hitia gari lha lha uva ahile, ima hi hoithei lou ding tampi um ji ahi, hiche lamkai hon va hel te tia, chana chu kahung hou ding ahi, kipah e. Hiche a jong ama hung airport che ding ahin. Hiche a jong hi Telecom Duty BSNL tia hi amaho hin thil jouse hi ahin kitah jeng jiu ahin. Chua bana jong hi ve kit leu hen. Bana jong hi patient ati kit in. Amaho patient airport tin ati ho akitah uva. Che uva ahi jeh hin alona ji aum ji pon. Chua nupi ho jong hin lha ding, sol ding ti jong hethei lou khop ma um jiu ahin. Hiche a hi lamkai hon khat nupi ho hi itoupi diu ngai in tin. ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯟ ꯇꯧꯕ ꯁꯤ ꯄꯥꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯟ ꯇꯧꯋꯦ, ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯕꯟ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ Chulai a nupi ho jong hin sopi ho koma hi ban kabol seh uva hin ho gari ngen seh hung lhai in ati gei a ahou ahitan. Ahinla chan gei a jong hi amaho jong hin ipi gel ham, ei noise u kha alouva le ipi ti ham ti khat hi aum jin. Hiti langa ga gel ding jong chule lunghan han tampi um ding hin, chuche hi ding pon tin. Ahinla hitia hi um jeng ji uva hin, ipi jongle igel, lunggel them nei diu ngai in tin. Hiche jong hi railway chungchang a chi dan in kisei kit uvin. Tunia bandh jeh a jong hi atahbeh sei dinga. Bandh hi jeh hin nitin kimanchahna vang hoitah in asukha thei uve ti chu imu uvin. Hiche a hi kenga che le vale ho jong imu diu tahsan aumin. Tua kaumna mun hi Gamgiphai, tunia Gamgiphai mun chu ahi. Tunia total shutdown kibolna mun, mipi ho umna mun chu ahin. Hijeh a gari tamtah iga mu ho chu isopi ho, ukeng nate a ngen ngen ahi jeh hin nupi ho dinga jong ahah lheh jengin. Hichu amaho hi atahbeh sei dinga chun bandh aum a ahile airport damlou ho ahin kitah uva hung ji teng ule gel banga hin bandh hi asuhoimo ji lheh uvin. Chuche iga gel a ahile hatah a bolna ding dinmun ahung um ji teng jongle, ina kisaona tampi hung umdoh thei ding dinmun a um jin. Amaho hi avet hah in, ipi jongle, tu chunga, jou a gari ga mu ho chu vet na le, Kouthing lang dol a, Kouthing a kitah loi, airport ding le, adang dang a kitah ji teng ule, tha alou thei lou a, tha ding umdoh jin, nupi ho jong hi alungchang u, lunggel hahsa ji lheh jengin, hijongle, abana, ahina thei thei a, na itoh lhah diuvin jong ikitem jin ahi. Bandh ibol chan seuva, total shutdown adang na ibol chan uva hi, hiche ukeng ni ho hitoh, chan ham khat na hi, hung boi kha ji ahi jin. Hiche a bandh bol hon jong lunggel them tah a, bandh abol diuvin jong ikitem uvin ahi. Ipi le tu hi pung 2 lang hung hi ding ahitan, ahina tu chan gei hin, kinah kibau, ahoimo, ahilouva le, thilse asuh pon, thil dang na hi, imacha aum hih nai ti jong chu, iga seidoh u hinte. Chalo. Chalo. चलो, चलो, जाइए। ঠিক আছে, bro. Hello.